Der csv hir Positioun ass ganz kloer, Mir si fir e generellt Burka-Verbuet hei zu Lëtzebuerg. Mir wëllen, datt ënner Strof gestallt gëtt, wann eng Fra ënner Zwang muss eng Burka droen. Fir eis ass eng Vermummung vun dem Gesiicht am Widdersproch zu enger oppener an zu enger transparenter Gesellschaft. De Gesetzesprojet vun der Regierung ass fir eis net kohärent, en hält net d'Strooss an duerfir kënne mer mat deem net averstane sinn. Och de Staatsrot huet gréisser Problemer mam Projet de loi vun der Regierung, well am Géigesaz zu eiser Proposition de loi, wou e just eng Opposition formelle formuléiert huet, huet en der bei der Regierung am Ganze fënnef fonnt. Mir hunn awer doniewent och d'Gefill, datt mer scho längstens e Gesetz iwwert d'Burkaverbuet an deem Land hei hätten, wann déi gréng Kollegen net giffe maueren. Duerfir hoffe mer, datt mer elo am Konsens mat alle Parteien zesummen an der zoustänneger Kommissioun e Virschlag definitiv wäerten zeréckhalen.